Haga Ialehkai Asia Stes ka baar hapring ka Australia Persia ke England. Haba phai syang ke Ialehkai ka Australia kala khur ka nam job. Hadin bagalala abat Liem sok ya ke England da pra wicket. Tang haga singi ka basau. Baleng bagan ke job ka Australia ka tami ka series da ar lanot. Haga Ialehkai Bundesliga hapring ka Dortmund Persia ke Hoffenheim. Haga Ialehkai ka Dortmund kala khur ka nam job. Hadin bagalala abat Liem ya ke Hoffenheim da ar lanot. Haga Ialehkai Premier League hapring ka Fulham Persia ka Crystal Palace. Haba phai syang ke Ialehkai ka Crystal Palace kala khur ka nam job. Hadin bagalala abat Liem ya ke Fulham da ar lakawai. Haga Ialehkai hapring ka Brighton Persia ka West Ham. Haga Ialehkai baro artri ki Kynhun kia khai ta marshi goal. Hadu bukot ka Ialehkai. Bari ka goal pen khai ka Brighton kala yo ben tap. Ashwa ben kot ka Ialehkai. Kata haga menit ka bakandai peu plus away. Haga Ialehkai Serie A hapring ka Cagliari Persia ka Roma. Haba phai syang ka Ialehkai ka Cagliari kala khur ka nam job. Hadin bagalala ben Liem ya ka Roma da shikul lanan. Haga Ialehkai hapring ka Napoli Persia ka Juventus. Haga Ialehkai ka Napoli kala khur ka nam job. Hadin bakalala abat Liem ya ka Juventus da ar lakawai. Bariagi ni ki ar gol chung Napoli layo ben tap leng bau Rasmus. Haga menit ka bahnyau bar haga menit ka bahnyau pra. Baleng bag ni ka job ka Napoli kala kiu sya ka kerdan ka beningkong haga mi ya khin point. Haga Ialehkai La Liga hapring ka Real Madrid Persia ka Celta Vigo. Haga Ialehkai ka Celta Vigo kala khur ka nam job. Hadin bakalala abat Liem ya ke Real Madrid da ar lanon. Bariagi ni ar gol jong ka Celta Vigo layo ben tap leng bau Williot. Baraga ni Ialehkai ka Real Madrid kala yo pedang ar teli kirat kan kata ka way yo Garcia bat ka way pat kada yo Carreras. Haga Ialehkai Brasileiro Serie A hapring ka Santos Persia ka Cruzeiro. Haba phai syang ni Ialehkai ka Kynhun Ialehkai Neymar ka Santos kala khur ka nam job. Hadin bagalala aban Liem ya ka Cruzeiro da lai lanon. Baleng bagan ke job ka Santos kadang ne Brasileiro Serie A ka Samoy Kepaduan.